កម្មវិធីប្រកួតដែលធ្វើឲ្យអ្នកខ្លាចជាតារាអាជីពពោពេញដោយសមត្ថភាព នេះគឺកម្មវិធី Gatsby Idol ជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធី Gatsby Idol ម្ចាស់ជ័យលាភីពានរង្វាន់ Gatsby Idol នឹងទទួលបានប្រាក់រង្វាន់ 20 លានរៀល ការងារថតជាមួយ Gatsby ដែលជាផលិតផលសម្រាប់បរិសុទ្ធដ៏ពេញនិយម ទទួលបានផលិតផល Gatsby ប្រើប្រាស់រយៈពេល ពេញ 1 ឆ្នាំ នឹងក្លាយជាតារាកុងត្រាប្រចាំ 3S Production តោះគុំមកកានសប្តាហ៍ថ្មីនៅក្នុងកម្មវិធី Gatsby Idol តែសិស្សជួនក៏ដូចជាអ្នកគ្រប់គ្រងកម្មវិធី Gatsby Idol ពិតជាបានឃើញអំពីការផ្លាស់ប្តូររបស់បេក្ខជនពីមួយសប្តាហ៍ទៅមួយសប្តាហ៍ផ្លាស់ប្តូរទាំងការរៀបចំខ្លួនសមត្ថភាពភាពជឿជាក់អ្វីដែលសំខាន់យើងឃើញថាវិញ្ញាសារៀងរាល់សប្តាហ៍គឺបេក្ខជនពិតជាអាចធ្វើបានការដែលយើងធ្វើការផ្លាស់ប្តូរវិញ្ញាសារៀងរាល់សប្តាហ៍នោះហើយគឺជាលក្ខខណ្ឌនៃការប្រកួតកម្មវិធី Gatsby Idol ដោយសារតែយើងចង់ឲ្យបេក្ខជនទី1ទទួលបាននូវការហ្វឹកហាត់និងដុសខាត់ដោយសមត្ថភាពរបស់គាត់ ទី 2 គឺយើងចង់ស្វែងរកបេក្ខជនដែលចេះច្រើនជំនាញមានសមត្ថភាពអាចធ្វើការប្រកួតលើគ្រប់វិញ្ញាសាស័ក្តិសមជាម្ចាស់ពាន Gatsby Idol ចង់ដឹងថាតើនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះបេក្ខជនទាំង 11 រូបនឹងជួបវិញ្ញាសាអ្វីសូមស្វាគមន៍បេក្ខជនទាំង 11 រូបមកកាន់ training room របស់ Gatsby Idol សូមជួយ ជម្រាបសួរបេក្ខជនទាំង 11 រូបស្វាគមន៍មកកាន់សប្តាហ៍ថ្មីនិងស្វាគមន៍មកកាន់ training room របស់ Gatsby Idol ត្រៀមខ្លួនហើយនៅ ត្រៀមហើយបងអូខេយើងនៅសល់បេក្ខជនត្រឹមតែ 11 រូបតែប៉ុណ្ណោះ បេក្ខជន 1 រូបដែលជាជើងខ្លាំងនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះនឹងទទួលបាននៅ logo Gatsby Idol មួយបន្ថែមទៀតហើយបេក្ខជន 1 រូបដែលធ្វើមិនបានល្អក៏នឹងត្រូវដើរចេញពីកម្មវិធីរបស់យើងនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះបេក្ខជនទាំង 11 រូបនឹងជួបវិញ្ញាសារាំ អូខេខ្ញុំរងចាំវិញ្ញាសានេះយល់បងដោយសារតែសប្តាហ៍នេះវាគឺជាជំនាញរបស់ខ្ញុំវិញ្ញាសារំគឺជាវិញ្ញាសាដែលខ្ញុំរងចាំយូរហើយប៉ុន្តែអីដែលខ្ញុំស្ដាយបំផុតគឺខ្ញុំបានបាត់បង់មិត្តភ័ក្ដិម្នាក់គឺហុយ ព្រោះអីពួកយើងបានផ្លានជាមួយគ្នាថាអើយនៅពេលដែលវិញ្ញាសារំគឺពួកយើងពាក់កៅបែបនេះបែបនេះអីថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំចង់និយាយទៅកាន់ហុយថាខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យបានល្អក្នុងវិញ្ញាសាមួយនេះចង់អើយអត់ឲ្យមិត្តភ័ក្ដិខកចិត្តទេបេក្ខជនដែល ប៉ែកជនដែលមិនចេះរួមប្រហែលជារួយបារម្ភនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះប៉ុន្តែក៏បារម្ភរៀងរាល់សប្តាហ៍កម្មវិធីរបស់យើងតែងតែមានតារាក្រុមយុវដែលជាអ្នកជំនាញប្រចាំវិញ្ញាសាមួយមួយចូលរួមមកត្រេនបេក្ខជនរបស់យើងរួមជាមួយនឹងគណៈកម្មការរបស់យើងនៅក្នុងថ្ងៃនេះអ្នកទាំង 11 នឹងជួបជាមួយនឹងតារាក្រុមយុវមួយរូបដែលនឹងចូលរួមមកត្រេនបេក្ខជនទាំង 11 រូបកាលពីមុនពួកគាត់គឺដូចជាអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺជាក្មេងៗដែលស្រឡាញ់នៅវិស័យសិល្បៈស្រឡាញ់វិស័យរាំ ការដែលគាត់ខិតខំប្រឹងប្រែងតស៊ូដើរលើវិថីមួយនេះដោយមិនបោះបង់ទីបំផុតគាត់បានក្លាយទៅជាក្រុមចម្រៀងដ៏មានប្រជាប្រិយភាពរួមទាំងមាន MV ខ្លួនឯងមានបទចម្រៀងខ្លួនឯងអូខេនៅពេលនេះសូមស្វាគមន៍បេងដែលជា leader នៃជា Iris សូមជើញ mày đái là sao nào đi ở sao thoải chẳng có khné nữa ok chẳng tiếp tiếp luôn chụp khné chẳng có khné ok ok chứ mình to số sao cũng cái nhà cam ca của chúng cứ lúc Nico មិនសួរអរិសប្តាហ៍នេះចាតសប្រាយទាំងពីរក៏មិនរំចែកចុះក្រុមការងារផ្លេចជំនាញខុសហើយអត់ទេមិនហ្នឹងខ្ញុំបានដែរជាមួយក្រុមការងារថាសុំផ្លេបន្តិចតែចង់និយាយថាខ្ញុំក៏អត់ស្គាល់ឬក៏បានលឺផ្លេនឹងពីមុនដែរហ្នឹងហើយអូខេតាមការពិតទៅឃើញមុខអ្នកនរគ្នាគឺចាប់ផ្ដើមអារម្មណ៍រំភើបនឹងចាប់ផ្ដើមឡើងមកវិញហើយពីមួយសប្តាហ៍ទៅមួយសប្តាហ៍ដែលបានជួបអ្នកនរគ្នាហើយទឹកមុខអ្នកនរគ្នានៅក្នុងសប្តាហ
nhớ xa rồi. Tao có bất tới chè
sầm đáy cái dương sầm đáy hơi đào mốt cái dương sầm hơi thoát lúc cái dương sầm hơi chiến cái sầm hơi nhẹ đã toàn che chiến sót rồi ai chiến sót cắt nó bị gì sai chiến mà lại chúng ca rom của đôi kia đây ta bắt tập ác nít sao tập miên đông rom bị cầm nát ta có bắt tới dương khỏi đại cơ vị các bạn tít tít cái được nhẹ chưa tít tít có ai hai thà rom mà lại chứ nhưng chưa thằng ngày ní nè ác nít thường bán hay sầm khăn dương miên ca châu rom vì leader iris được trong ngày ní thành không để ác nít được bán vô ở bảy pì cọt được trong ngày ní và nếu không ai ní còn nhung thành không tha ai trai mình lại nơi bọc sau bao nhung to tại to chỉ một đằng ca hổm hơi ai trai chỉ một đằng nhẹ thằng ác nít bán can đặt chân hay mỗi tiết nhóm khơi phố có cứ nước khơi nước pe đài ở nhóm hai nàng ở Chrome Eris member đang ở nước pe đài nơi vây vây sẽ có quạt đó mẹ đó ha pe nó cứ chia vây mua đài trong thua đài mấy hay chặt con một cao hổm nó cứ sờ lạnh căng mình đây nào nó sờ lạnh vậy sờ lạnh cao hổm căng ok đó là trailer ở dương luôn dương sờ lạnh dương trong thua vía dương kia dương thua vía mà ngày tiên tôi bốn phụ nhóm cọt chứ đối kia nè ngày ấy là sao lại hát mình tên là kịch chứ anh đang thở tay để chua vậy nè mẹ hát hóa cứ cho ba chỉ chua ba nhà là ngồi này ok ok chân lên cái nông khay ní ba cái chân tiếng đầm rúp nên tôi bật cút rốm tôi lướt bot 4 a.m. rồi bot Iris nhi cứ chia first MV debut của bọn Eric hai chị bắt mối đại bà rom nhưng thợ cắt tha vì như sao rom nhưng đừng pong chụp Eric ở bàn hay vậy đã sầm khán nhưng bất chi sự bài chết khang mình tên đại bàn chụp bộ quát tại ca vác hạt giả bay clay nhưng đừng khất khom bằng clay nhờ chập chấm đến cái đôi tình nick rom bị bộ quát ở bàn lò rom Eric cứ chỉ rom là nhóm châu chặt tăng bị cả bài rom tăng bị ca sụp bị hay thằng ai đấy bàn bộ quát một bằng hát cứ nhóm bất chi sự bài chết mình tên tại một cái tha ca bật cốt bởi dương rom bắt thom mà đá cứ âm nhạc tiền tiền nhưng mà tại rom bắt đại bà tiếp khơi pi smart tập hợp bảo bài kịch trôn bình như sa sầm đáy sa bảo đá muốn muốn trước đạm bình như sa tập nét kết mới bài kịch trôn lên ván á chân bình như sa rom bảo kịch chơi chuyện than nét tập nếp bật chị ai cơ bản tiêm hai nới ok chân được không bên ní vệ training xôm chấp đạm ok bình như sa rom được không ngày ní bởi vậy tam ca bật tới miên pho bị bạc khăng mình đang sầm rập bài kịch trôn đang đọc mùi rub để xa nơi không chấm nón đọc mùi rub cứ nẹt để chơi rom cứ miên tập bay rub về chân đẹp say tiết cứ quật thời khát khom prang prang khăng mình đang nằm bay riêng thả ta rom thua vậy mấy ở bàn là ở bàn xa hay sầm khăn tiết rom mình trời cấp mạnh bình như sa rom nơi không sầm đá ní cứ thua nhưng surprise mình đang hai nẹt để nhưng chăm sầm kết mơ khăng trên kết cứ mình về đấy hai nắng thả đồ ok à lỡ dương mò tùm lẹ à rộng tan tân cho sân hay dương mò riêng basic vì bán để không thay ní quạt nằm vào hai vì basic ba nơi chùm đoạch chắp bà đam để ca rom nâng ấy kì bóng chứ thế nẹ để quạt chê rom nâng quạt ai dô lý chùm đoạch nâng bà tay nẹ để ọt chê rom sóc quạt trời ca nằm bây phư ca chắp bà đam start nơi bì nhìn xa rom nữa nhưng chăm anh ca phì sập nà tâm môn mũi ở vẹ đa một môn nàng nèo ở nẹ đa một thay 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 môn gì ok warm up chẳng giả cao bọn cứ đôi kia xong khánh tên lưu cao warm up nhóm lực do và hai chỉ phi tới bay exercise chạy to cho một đường cao warm up nhưng thử bố nào thấy ai chạy to một có giờ ra ta cao bọn cứ thử take action tầng o tên lưu có đáy chờ kết hai đường trừ chẳng ok cho start tầng 4 mùi có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and then the toa má cứ đáy đáy là nó chiêm cho đáy ní màu bị mục á cùng màu chè về thời gian nào ấy về cạnh má ai thịt đáy chẳng dập chập đáy ní màu mục chè chỗ nó ok got it ok start 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ok mẹ ảo nha thì sẽ luôn nhiều môn tay vậy yeah ở lại chỗ tôi đo trừ nàng nó thì ai trừ nít cho tiền chết hoài đi mà thua dạ đây anh tục chơi bán mà xin chỉ dùng vào bạn vừa được nhung chết anh tục chơi bán kệ to đặc biệt để dùng chọc trước những ai đồ trừ dạ. Đồ trừ thực hành chẳng thầm đá anh đang ở exercise nó cứ dùng class chơi ngày chẳng ở đây to nát 1, 2 ok 3, 4 class nó bây giờ class cùng ngừng chết cùng ngừng chết và đây ha viên chẳng thấy cứ dùng clip nên đài chưa dùng nên đài thế các bạn này
Dạ, còn tại dương đô vì chạy. Các thơ vô mà áp dụng khăn đó nè, ạ, vì thơ ở ba đi bao dương nó sẽ lạ, nè bị để dương rộm. Dạ, mùi tiết. Hả? Hả? Ok, to tiết đã to mùi ra sai chương nâng đáy. Ai chậm mà chế. Thế. Đây thằng phí mà chung chứng. Bạch chiếm đó cả ba nè, nè, ạ, thơ thẩm đi cả ba nè. Thở 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And ta-da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chô chứng. Cùng tôi ăn ướp thưa tao nhúm. Chô chứng đi muốn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok. Ok. Chẳng ói thầm chơi bên này. Ok. Đang phân hiệu cho là thay hát ấy bạn bạn có rộp đo trăm tập bầm bấy hay có start màu bình thì bố chẳng bạc lên. Các bạn nhớ rộp cứ kê rộp trăm tập bầm bấy thì hãy cứ kê start màu bì mùi làng bình. Ok. Nghe đó mày đa số luôn chứ môn này. Nghe đó thật xẻ. Với thay anh ấy chỉ bệnh sĩ mùi đa tổng khánh. Nên bây giờ nó vòm áp hơi. Và tôi bị vòm áp hơi dương thơ ca xin đại đưa vào dương thơ ca vật hát. Vì smooth, thơ dương ca hoàng bởi dương smooth hay clean chân thơm lại. Và tôi bị dương vòm áp hơi dương một riêng bị basic chứng tam thơm mặt á cứ lệch muối bí bấy bốn pram muối phí pram bấy chứng ở Canada basic chứng nó bị tam trong bạc lên để dương rộng này chứng ở đây cứ còn chỉ step thì mấy vòng khơi đi nè thưa còn là phần nắng còn đi nè thưa sơn sòm này chứng ở đây phải giặt bên tên đi nè tạ một đoạn tiết muối pí bảy bốn pram phần muối phần phở phần bảy ok bên bên step same tiết chờn tiết ok thôi thằng muối pí bảy bốn pram phần muối phần phở phần bảy ok tiếp to tiết nó bén nhưng mà basic hai chỉ mà step tiếp step trong trang đại thế nào để được liền ta toàn step thang đại phần tái dương keep luôn dương nó flow nền đại phần tái dương cắt chơi mặc khỏi giờ chơi mặc khỏi hết vật tôn cho công tịt ok lại như thế đó 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 à lấy môi trong khỏi đại ta toàn một slide à lấy như thế mười môi tính hay là tha slide mà chẳng hay thở chẳng phải là slide hồn chương mà vậy chương bộ ô chương á chương cùng mau thằng chân món á việc thật slide cứ slide mà vậy chương bộ ô chương mà vậy trong bài slide mà chân hái bài slide mà vẫn trôi mà lại đài từ sinh sinh dương được một niên đài ok tò lại chấm đá tương ngọc nhé to này lại tò muối p bảy 1 slide 2 slide 3 slide câu chuyện ở lại dương to từ step và to tiết lực nông ca rộm để xa p bao dương cứ clay đôi sa bàn môn cho nè đó kia để mà bật cuốt dương ở miền p vật hạt tràn đôi để dương riêng nơi sả riêng tiền chấn thì dạ p clay nè na chập ban nè đằng chừng nè ok môn đằng bén quật chập bàn và to nơi gì xa bao dương để quật đằng bề riêng rộm bọt phôi ấm phong trăng bật chẹt nè đó kia mà dạng nè đó kia chập bàn một pin thì gì xa dương vô ở vậy để dương thóp che bị môn màu che màu nó cứ ấy kề cà sầm tán cà châu tú ca liên tục múc aram được không đôi khi nè chứng hai đấy bạn Gatsby idol dương riêng vì step vì pro art nắng cứ dương dụng một pra nó group về như sao để dương bật hay ca rom mũi tiệt biết tầm khăn nó lớn bắt chuẩn riêng bắt chứng tha bắt chuẩn riêng bắt dương nó aram biển mình bắt chuẩn riêng phôi ấm cứ chia bắt chuẩn riêng mũi đại bằng hai pi aram sau sáu phần tay viên biên cầm lăng được không nâng viên mình sau sáu đợi dương sạc cốt sạc côn để viết po bên chặt đôi cầm lăng được không nâng nó bị đại rom cứ tới ca pra cầm lăng ca tập múc cứ vì thời liên châu khỉa chắc ưu thì ho tha vì thời miền ả rõm nó không nâng ở biển chân chắc bắt thì miền nó không cái này cứ thời phở cầm lắng ả rõm xịt xì tích nó không nâng là biệp slide tích streaming tích là biệp sau mà sau này nó không nâng trả chân ả tầng ớt để dương thọ riêng bị môn màu nó cứ vô mà pra nó không nâng đôi khỉa cứ lưu môi tại đó nè khỉa nó không cả này nè khỉa play cơ bách nè khỉa có ai bằng cách cơ bách mà không ai bàn đài ưu thì ho tha อันนี้คือชิ้นกระบาดเนี่ยเยอะเหรอโอเคฟรีสไตล์
nông cạn này để học nghề play các bạn. Ok, đập bọt chấm miếng một bọt nâng. I score pi dùng bọt play, score score, score cả đòn play để bọt chấm miếng nâng. Cho nên là bây để dùng score play bọt một bọt nâng hai score group giang này bọt chấm miếng một bọt nâng hai dùng chân dùng một nâng bọt hai dùng chân thua ấy các bạn này. Sweet, sweet. Riêng này cả vòng áp hai hai. À lấy dùng một mơ vì sao để dùng từ cuộn được không ngày đi vĩnh. Hai bạn nâng một hai tháng không bắt cho vòng được bao nhiêu nâng không dùng nick. Nâng rộng bài ná cho mỗi nâng play for em. Ok, tạm. Mỗi bì bảy. Somewhere on the wing, come back to me, baby. Chớp bong ở những cát mùi mấy nhờ những trăm man bịa đàn cô còn giấy nữa hà bậc các bạn lại na để dương thì click đưa cọc pro lại na muối dương thể chơi kì trăm man này yeah freestyle chẳng đứt lại phang mình chẳng cá bớt mình phang nhôm hòa mình còn tái liếm liếm cứ dương thử còn freestyle kì tập với đàn các bạn trong khối mình nó chỉ phát bong member c tại mình nó cứ bèn quật freestyle đôi vì chấm ở lời ní quật hát đôi chỉ phụ dương tặng khi đại triêm hàng chẳng sao bốn dương thể chơi mà chơi sẵn nằm bây giờ lỏng dạ and then bây giờ thay chương hói 1, 2, 3 tiên chương mất tiên chương đi màu chảy dạ and then thay bì đón 1, 2 à tiên do chương nó màu hết tiên màu mới đấy ảo tiên hả dạ hả thoáng thoáng chân to lại mấy phớp hả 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 and then 1, 2, 3, 4 yep. 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Dương hiền bị quạt mền nè na hòm đôi mình chả đám nè đang ban tận tụ phù tại đàn nè đại play các bài kêu hòm ắt đôi mình chả đám dương ai bật các bài kêu ai bán thua dương na ao cho thời cả đòn play trời chồng bạc play dương đừng chọn hot vẽ nắng đôi vẽ môn chẳng bật tai ắt ban tận tụ phù bật tai dương hỏi nát cứ ai chọn cắt nơi bị nhảy xa rom nè bạn nè cùng play từng ở kia nè chú bùa rom về trời nắng cứ bạn đã xa tại nhóm mọi đại hòm bị muốn sao về thua đại thua trường tới mẹ rom ha chỉ cần mà hay mối tiết khai tờ khi có chương rồi có chi chương. Về đại trend nó cứ ở bây đại của bạn, đẹp giống món cứ plain bồ lát sáp plain bên miền dưới miền lườn. Ok, chương này ở khía chạm mới dương xạ là bon thà ta nó về đại dương rom khang khéo ở plain nên của bạn phần năng nó về đại dương miền plain nó dương của bạn ở đây có sầu vì bộ ấy nó về đại dương hòm cho mỗi plain cứ miền trong bạn. Ok ta, xong plain. Ok, ở lời viện training nâng nông bình tục training nâng bó Gatsby Idol
cứ ban bình chọc hơi bên tai nẻo khné nên miền ở cả nơi khung ca vật hát nơi càng cao mong bình tinh tiết hơi dương miền bên đập ram để tiết nơi khung ca đẹp trăm khuôn chun po sầm nàng lõ nẻo khné khung nội tây nỉ ơn con chọn cắt nơi về ở training rồi hơi bay cái chun đại nhôm bà rắm nơi khung ngày nỉ cứ đi ná mà rố bis ná nó bạn giống hay đường Santa phụ quát bảo màn lúc này quát bắt sơ miên chùm nửa chất tên lưu khuôn ai nhờ phê đại quát rõm bảo màn này nhờ phê đại vật hát quát mẹ rõm môi chùm bọc chùm bọc ca chấp dục nơi ở basic xem xe nhờ phê đại vật hát nâng cứ quát mẹ rõm môi tha tan tân khá nó nè nó không bị những bài kịch chuyên tiếng đó mới rút bàn thờ ca train rồi đó hay cả bàn plát đồ xem những bài rồi đó tiêm percut được không sắp đàn này chỉ muốn được nhiều sao rom này cứ chia chạm xem ra nhiều sao rom hay bài kịch chuyên được không sắp đàn này trâu percut rom bắt chấm riêng for am rồi bắt crom iris cả percut nâng chấp đàn một không bị này số một chơi cái nhạc camera một căn vertica chỉ là bố số sau cùng đó pixelica chuyện số ba nên chưa bên đó xong sau cũng là lượt Nico. Ayo. Chưa bên đó xong sau cũng là lượt Pisan. Ok. Nên chưa bên đó xong sau cùng cái nhạc cam ca kết duyên trong sập đà này cứ bang xong chừng. Ok, sau cùng nhạc cam ca đẹp buồn rúp à. Ok, đây cái chương trình xa rộm, chắc nó chẳng nào và rộm nạ cầm cao môn nâng chụp bài kết chân tăng đọc mùi rộp. Ok, tham cấp bật tới nhóm màn cho rộm trend cho mùi những bạn đa vì thật của mình hết năng. Khơi ca vì bố át bó bài kết chân bó dương bì mà sắp đá cho một sắp đá nâng anh dễ bàn tháp bố quát cứ khăn, khăn bình tên. Đôi vì sắp đá môn đại dương cho các mình nhìn xa chiến chẳng hắn nè, để ở cho chiến có ai bàn bình tục bì nạ cầm cao đại để xa ấy, để xa dương nước nông nước dương bắt đầu từ lư hà sắp hiệu rối. Từ lư mà tập hiệp chạy đáy, hay sắp hà sắp hiệu rối tiết cứ bắt đầu từ lư hiệp chứa chế, ca hiệp trong khuôn. Mới từ xa bàn tạc quát mau cứ mình hiệp chứa chế nhưng chưa tha tốt bây chỉ quát pay mà cái đó rồi. Quát nơi tại chúng mình trong một người sao mình đang bàn đài hay cặp thì thầm mến có khơi nhẹ đại quát ai cũng hòm bàn nhẹ đã chơi hòm sót lại hòm bàn đài ta nhẹ khá tiết cứ quát chạm bắt bàn sót đôi cặp bị sập đá môn đài dương chùm ru nơi bị sót trao vì cam thì chân đời sao bị sót quát chi diêm khăn mình thành tay quát chi diêm mày có bả đời sao quát ắt phát triển vì muôn màu chẳng hết này gặp nhóm nơi ông lồng pe đại trend chùm buồn của quát và đôi chị bóng đi cố được quát bàn dành mình chân miền ở bài chân khá quát có miền tây của sao mà cao hòm sập mà ta nhẹ sơn đi có quát sợ chấp ở sân bàn mà ta chắc nay nơi mình lồng pe đại trend nhưng khơi nha phụ quát miền ca tăng chất phố hay chia diêm khăn mình tên sẽ ta nên tích chất phụ quát á lúc bây giờ quát ở trong nền không cao bằng rồi mà ta quát chia diêm khăn ta cái này khá chơi hổm hay ta đọc biết trend hay chơi hổm thử dạ chơi hổm nhưng mà cho tôi vô bàn anh chưa vậy đại dương cho bác nico sắp thầy chẳng dưng mà rong trăm mươi thả bài cái chỗ nào để quát ở chơi hổm to tại sao hay quát ai từ bàn hay bài cái chỗ nào để quát mình ai cho lòng phật như sao mới đi mít kết sự chân trang này quát cho là sổ thả các vị thi phụ quát mỗi đáy rom phong sầm đáy phong chơi riêng phong ta chặt bằng tụ bài nè tham bất cố đa này cam thêm của cô bây giờ để bỏ mặt đang ngay tha cứ dương phải cố tiếp và so chậm rồi dương trong ai phải cái chân trên lịch cứ quát che chiến phong che sầm đánh che đa mốt che khổ trang tớp xạ xong chỉ superstar xạ xong chỉ mình chặt biển bao giờ mặc cái chọc cái thứ full option và
chấm riêng rồi sao mà đá vì như sao mới mới cứ dương tay thì mình lại chuẩn bị anh ta mà chiếc mũi mà trend bay cả chuẩn hơi dương của bạn khơi nhanh tha bay buồn sao mà đá hói đại bay cả chuẩn mình chơi trên sao p trend cho mũi nâng cảm thấy bởi những cái con a chuyển bạn bay cả chuẩn mũi chuẩn luôn mình chơi đa mông mình chơi thọ còn tay việc khác để sao đấy quạt hồ không quạt toàn khơi tại p châu gần sbi đó cứ cần nạp cam ca luôn cho mũi nâng cần nạp cam ca cái thứ cứ bạn đâu khác rock luôn quạt để khơi chắc sự không tha được không sao mà đá ní bay cả chuẩn chụp như sao rồi mà chơi như sao bạn trên game một phút vụ quạt nâng tròn phật ในขนมปีนี้แต่งคณะกรรมการแต่งไปกระจนบานเตรียมพื้นด้วยจิตใจการประกวดสมจับประดาในระดับชาติในขนมการประกวดปีนี้สารมครั้งสัปดาห์นี้คือจินเนตได้ตัวบานเจลิพีในสัปดาห์ม้วนคือสั้นตังโอเคสันตาโอเคแต่ไปแดบ้านไปให้หมดพี่พายอารมณ์มาสันตาไปแดเมื่อรอนตาโอเควิบานไปจอไปตัวยมฝึกบานอ้อก็โอเคนี่จีเอาไว้ในยมฝึกจังสังกัมตาเอาไว้ในยมฝึกไอ้ตัวยมไอ้ประต่อแต่หมดบ้านโอเคตามกับปฏิการของบอสสันตาเหมือนงั้นนะเวียดีร่วมตั้งปีดาวม็อกคือสันตาจับบานกับใบตับปีกันหลายอย่างคือวันถูกแต่ปนังไงแค่ปีนั้นคือฟรีสไตล์ละหดบอสดังทำเมาปีเพรสเชอร์หรือบอสสันตาหรือก็ได้เป็นแต่สันตามีอารมณ์ท่าอัดบานถิ่มครูนโดยการปิดสัปดาห์มนการปิดสัปดาห์มนมนสันตาก็เหมือนชิ้นเนี่ยได้จมดิ้งสมดายด้วยกับจมดิ้งดาวม็อกเป็นแต่สันตาบานถิ่มครูนตกมนทางครูนไอหนึ่งทัวร์ใบหน้าเราไปไหนครูนยังจุบออกภาษาเป็นแต่ในครั้งไงนี้วิ่งสันตาอัดบานถิ่มมาทางบอสสันยิ่งยังภาษาย่อมถอยเพื่อการบิดการแบบนั้นคือเหมือนนี่คือเลขนาถ้ากวีกวอดทำไมอาจจะจับเพลงเนี้ยแบบบ้องบางเคยปนนั้นโอเคคนตาจะโดยจะฟรีสไตล์บ้องกวอดก็อัดขอเมย์ได้ยังอาจจะตัวโยมาจะมัวนักสั่งเพลงไหมย่อมจะเศร้าต้องห้าเป้แต่วักฮัทกับกวอดชี้ยมคลั่งเหมือนจะยิ่งขึ้นทางกวอดคอมพังคนตาไอเดี๋ยวย่อมเมื่อมาย่อมอัดดังไงย่อมอัดดังทางกวอดฟรีสไตล์แมนอย่าแต่คือกวอดได้ทางกวอดฟรีสไตล์บ้องกวอดถอยจะมัวนักจังหวะเพลงนักได้จังนั้นนะhay ấy để nhóm mơ khơi môi tiết cứ phiêu chưa chạy bỏ cọt chẳng á hay yeah sầm nhạt mong ngày ní admin ấy chờ nó cứ chun po ai sẵn tá từ tua ban sầm nàng lọ còn bỏ nhóm cái con thơ ban lọ của nhóm bắt đơn tha cái hòm cái bạch bờ hòm bờ eric nắng cái hòm biệt mấy đặc tích mấy đồng bề thử bàn tay nhóm mơ tới khơi nhờ ru hồ vừa những cái khăn con hòm thử play hòm thử play hayแค่ในไอ้ก็มีมนต์สนายได้เซ็กซี่อ่ะเซ็กซี่ยัยหวงแต่บองพิซซ่านะหัวตึกคือแค่ภายในนั่นเหรอโคตรเซ็กซี่เซ็กซี่จ้ะโอเคขอบคุณซันตาขอบคุณตาขอบคุณครับไปกระชุนชื่อมันโตมาโรสำหรับอารมณ์ยมนาเป้นี่คือเหียงเพลงติดเลยซาตาวิญญาซาในสัปดาห์นี้เป็นคือเหียงประบาดสำหรับยมผู้ยมมาได้หัดรอมปีมวนมาเอ้ใต้นาเป้แต่กรมบองเอริกให้นางบองดีโกบานประหัดยมสังคมจากครูนไอหนึ่งทัวร์บานออในขนมไทยนี่ខ្ញុំអ្នកបើខ្ញុំផឺតផឺតតាមបាយកញ្ជន់ណាពួកវគ្គនេះមានអារម្មណ៍ថារោចាប់ក្បាច់បានច្រើនឥឡូវខ្ញុំរោចាប់ទៅហើយតាមប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំនិយាយណានេះគឺជាបាយកញ្ជន់ដែលមិនចេះរោមហើយរោមកាយអូបាទនិយាយទៅអានេះស្ពេតខ្ញុំអត់គិតថាគាត់ធ្វើបានល្អអញ្ចឹងឯងមិនឡើយដល់ចំណុចចុងក្រោយគឺ perfectly ending គឺគាត់ធ្វើបានល្អមែនតើហើយចាប់ពីក្បាច់ពីដំបូងរហូតដល់ចប់គឺគាត់សង្កេតថាចាប់បានថា 80-90% មែននៅក្បាច់រោមយ៉ាធ្វើឡបានឡងមែនតើហើយទៀតអាការលេងទឹកមុខរបស់គាត់ក៏ធ្វើបានល្អដូចគ្នាយ៉ាអរគុណមែនតើអើយធ្វើល្អមែនទេសម្រាប់ខ្ញុំមិញនឹងឯម៉ារ៉ូដូចតសប្តាហ៍មុននេះកៅផ្នែកគាត់ភ័យផ្នែកគាត់មានអារម្មណ៍រៀងភ័យហើយសម្រាប់ចូលមកមិញនឹងរៀងខុសចង្វាក់តិចជាមួយនឹងរៀងគាត់ចាំរៀងស្ទើរណាស់រៀងចាំប៉ុន្តែបន្ទាប់មកទៀតត្រូវចង្វាក់វិញរួម
tại surprise trong khỏi được chạy vậy chứ surprise nhóm có surprise nhóm bây giờ có bạch trong khỏi cái nhóm có đôi kia này sản phẩm bóng á nó aram bóng mà rố chip sẽ mà rố lấy cho đây để sát cái này bao nhiêu và hai dịp hiệp hay khai nó về để dương khoảng mà rố mẹ rõ mới tha nhóm thường mấy nhóm thời tập thư các bạch đang ở bàn chắc là phim chưa chạy bao nhiêu nó bị thời bán cắt và thỏi tôi ban phép bóng ban phép bị phẩm mình chẳng chăm các bạch cứ chỉ rương môi để thầm thở tay dương công phố khơ tên lạc các bạch đang khăn bê rồi hốt cắt phim chưa chạy bao nhiêu chân ôn hoàm thở mẹn và tép nếch bóng mà rô mấy nếch cứ phép bóng tha bóng nhầm phây khăn hay đại bóng phí xe tha ôn ở hiện khó lên á đời xa quạt chạm mơ tả lưu từng tức mạnh quạt hoàm chứ là lại để quạt lưu đại thiếm bằng tích nếch quạt lưu tha ô lại mẹn quạt hoàm ấy quạt cầm và chụp mình đời xa ấy quạt qua cho miệng mà quạt nó an toàn cho bà ok ai được bong trong từ xa ngày nay cứ sầm liệm bẹ ôi lôi khăng hai chục mùi đường sợ chục mùi đường ấy cứ phịt mùi khné món á hai tạ tông chục mùi đường ca hóm đôi để nhóm ban giấy muốn nâng chân tha ca hóm sầm liệm nhóm cứ vi hưởng của bà chắc nhóm cất tha bay cái chôn tầng ở khné giả pe clay này ca hát sau bỏ quạt nó nhóm cất tha vi mình đài nè na cái mọc plate nó ai chập man tầng sau chưa bị sai tên lợn bột côn mũi đài quạt ở đài hóm bị muốn mao tiệt chân quạt ai thưa ban phân nắng sầm liệm nhóm cứ nhóm chấp tục tha cứ lo xem nhập nhom ai chẳng hết á nương ấy con tôi phải thay bên tích cho mai nhỉ bàn tha mà rố chấp bắt đầu rice nick nông cam thì gas bi ai đó quạt bị quạt luôn bị mà sập đá tơ mà sập đá hay quạt thua ở nhom toa sản phẩm nhom toa cứ nhom sầm lần mới tha ồ bay cái chỗ mới đi cứ quạt improve khi mà sập đá tăng khi sập đá để cho từ bốn thôi mà đó ngày nến cứ mà rố chấp đầu lắp đồ con này là hô khi mà sập đá tơ sập đá chắc sẽ công tha keep improve phần này bắt đầu từ phụ vi chưa bình tụ bọc mà rồi được nâng cao một cuộc cam thử bây giờ ok ok mà rồi bên trên bắt chưa mình to no come back to me baby con tập bắt nổ có quát phây đây và và đời xa được nông ngày ní quát nhưng mà suy bình thật có quát đại hoàng bình môn mau đây các hoàng bao nổ bánh mấy ní bởi vậy rúm cứ các bạch cứ quát chập bàn ta đọc rầm phía rồi ta mập phía phía rồi thì kể vì nắng bay sắp phía rồi tiết cứ chỉ cái create bao quát tầng hoa ta vậy để bong chập bán nổ hoàng thử phây ban là o cứ isolation nó ban đây tha tam phây ban là o bàn tay quạt là tha nơi không nâng bị khóa cầm lặng nơi bây giờ dương hóa mà vì mình cầm lặng màu cho mùi cả đại dương lên tay rồi lên khuôn cái thẻ tam cho miếng nó bây giờ mình cầm lặng nơi không nâng bất đại dương thời ta thua slow mẹn bất tay bây giờ mình cầm lặng nơi không nâng tay hay mùi với cứ cài bên đây mà mấy ní cứ nổ ắt bán lụa mà ở bong tầm phần mà nẹ này thì cứ nổ nghĩ tới khang nổ tới khang ở phía co bao dương tầm mình để chứ mà đây tha à phía chân anh bao dương cứ và hai thằng cái lại nó nghĩa kiểu phèo nó mình cái hai thằng phép vây chát bảo dương đại dương bậc cao các bạch đây bảo dương ấp trăm các bạch để khu cấp riêng tăng bị phật mau mạch dương tam nâng tư nó ngày vận tay đại sùng khăn cứ quật chát đó quật che bậc cao các bạch bảo quật hai thở trồng vạ tiệt hai môi tiệt xem đẹp ngày nay cứ sát khang sát sát cho mùi nắng background hot tên mình tớ xì cái này cho mùi nắng background khang khỏi giờ tới Gatsby Idol cứ play hò sắp đa mà không chả nhưng chưa thay trẻ bờ sân chỉ vô hủ bay cả chỗ nữa pin mà sắp đa tên mà sắp đa mà sắp đa tên mà sắp đa nhưng chưa thay đô mà đông tịch mà đông tịch mà đông tịch mà và ngạp nhóm nấu ca thì nơi về trend nơi phần mình khơi ha ở nấu không phần này ta nhưng khơi nấu hiện phay mà ta cứ không phần khang mình xem chia dương hạt xòm hột mà ta để sao tập pelang mà mình được chặt chẳng ông con dây chẳng ha hiện phay nét lần tới xe nhà tới lần một ngàn này năng ngày hay các bạn hoàng cò chấp ở sân ban chờ mình tái thì flexible mỗi cứ nốt nơi tập chia dương hoàng ở thời chúng mình được cái đoạn liền tôi bây chỉ ca freestyle mà đại năng ngày năng chỉ chẳng đợi lo mùi ok ok sau mẹ cho mấy năng ngày nốt bay bay một máu hiện phay ở sân miền bắc chia prey được hiệp mới đấy chia prey cái hàm mới đấy ở sân phan thiên đền chấp ban gọi mỗi lo rồi mỗi lo na đầy quá đấy cài bị ca đầy á thì thử cho mọi lên từng nhé thời trăm mà lo tại ở bài chôn khác quật ở trăm mấy đầy tại trăm trường nâng rồi ở cơn đâu ở cơn trăm bài cái chôn mà to cứ mình come back to me.
mình đến để thấy bài cứ có chập màn tương thế mà rồi phía rồi thằng choreography của đôi chia cài cho cam một con phần tay power clang phần tay bây giờ đóng theo bông phía tha mình đặt clang vị thom ná ở bài của mình dương phở cầm lắng là ôi phần tay bờ sân chỉ dương ai control việc clang còn là ôi đây đôi chia park lại clang dương đặt việc clang với dương mơ mắt thì họ sẽ là nàng này phần tay chuẩn bị ấy như thằng cao hoàng nàng ấy sẽ muốn cứ dương phở màn ôi mình tên yeah mình nó về là ban gì xa rõ người đã đặt mà ta hưng mà ngày ní tới ai vậy ban tham miễn căn đai căn đai mau bị nà tại sao ấy họ đón trong tay tôi vậy đại tha tuốt bay chia vì gì xa môi nâng bị bạn rồi có miễn thua ắt bàn sầm đái chơi riêng và bạn ban nay cả đời tép phim chưa chết mà quất mau buồn mau buồn mà tập phim chân ngày ní phim chưa chết mau rôm chửi môi nâng ao vậy đại quất chơi phim cầm nát mà phim to luôn có tiết biết thua ai quất hơn cả bà thua ban nọ nó không bị gì xa môi ní kể cả rom cả liên tập múc cả bò nè em xem cứ thua ban nọ mình tay lò ngày ní cứ vòng mơ khơi ha chia sau là bạn con mở rụng là chị ai vậy ban tha cứ chịu vì gì xa môi đài anh từng tân rong trăm du mà hỏi chẳng á bà vậy bị cay bị ca có đôi chỉ ca hổm các bạch ấy bong admin ấy thời comment mình chờ nè xem mẹ ngày nàng cứ bong mình tập chun bong ai mình từ tụ ban sầm nàng lo nó không ngày nè có thằng mình toàn ăn tay bóng bên này ào ấy. Con nó cũng đang ngày tan rồi. Ba cái chuyện mình to là thể. Ở còn bóng đăng ấy, thệt sao thệt vô bình dưỡng xa chiếc mà không cái này cứ bóng bạc tiết hay xung đập dưỡng và ta thêm chi dìm hồn, có chi dìm hồn mà này thay quát phương mấy bị chắp bắt thì mình mà bạn bạc mà quát dì rung có bạch bác quát bánh mấy nhá bởi xanh là hồn tam khô rộ bà kế cứ bàn đập tâm ở phây biệt rồi chẳng bạch sắp hiệu rồi tiết có quát freestyle của này nè còn là tha thết ớt bàn thì môn thay nên bây để nhôm chút ở phần xa đây nhôm để nhôm play các bách tay nhôm thời thực các bách đẹp nè tới quạt bàn quạt ở bàn thiểm mình nắng chứ nó bây để quạt máu các bách quạt freestyle bao con cứ từ đại bà xem mẹ nhôm ngày ní cứ tháp play khăng mình đang mong châu các ba tờ bốn cứ ớt miên khoa bên nhà na tầng ông cha cứ vậy ta mơ khang khổm là hồn chẳng á nè nâng ngày ta bông có vô đai tha và nhiều xa ní cứ bà bạ xem mẹ bọn này tới xa tà dương châu ma tờ bốn cứ dương chiền nâng ngày con ta anh đang cái hai thằng mà đón kia mà đón dương á là thấy mình thấy thầy vậy ba bông nhưng thấy được cái gì tại sao mình còn là thấy con bay mất nhưng phía ta nhưng khai con ở hang nơi xin nhập tâm một con cá đó tại là thấy còn surprise chả thằng họ kia được cái gì ở chi giống freestyle là hồi tụi bay các bạn nhưng chẳng hoàn toàn cả đời này chả chỉ cho nội lo môi bọn anh thấy được cái gì hay chi giống không bằng cái thay thế mà sân chỉ riêng sang lại những châu chân là cao không này ba bông ok ok là thế tha đập thêm ngày ní ai tha tan tấn vận tay mình tấn khẳng bị ok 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 thế ok ok và bắt chưa mình tốt bạn dùng tao mới có bài của mình mà giống ai chấp ban mà hai chị thấm tà sam từ xa cho biết rồi ba từ bốn hai chỗ mà đo là đẹp là phát hay nàng last dương chấp sợi bàn còn tái và giống chi giống freestyle trong bạc khác có thể một play nhưng bạc khác có sợi thể một play tại giống chi giống liên tục một tay trong buổi nàng bọt trong miếng có hai tay tôi vô bàn ok hơn miếng bị chia play rồi này chỉ là tập một cái mà tôi chỉ hòa âm mình sợi bàn lỗ tại miếng rõm thanh nơi ta lo mở nơi ta sợ bài miếng rõm ta sợ bài bọn nàng dừng khâm tha còn ai nâng cho lòng phốt vẹn đi có chờ mộ tức bây giờ cả lãnh khắc phương thời cả đoàn cả lãnh khắc là gì bây giờ nhốt gì nhốt gì chẳng dưỡng ảnh bà lên phương anh thay dưỡng nhốt rất có dưỡng phương là việc isolation là việc slow slow chẳng đó là bần tay
À lấy bông xong bạn dễ bị cao hoảng bông bạn dông được không thay đi. Bạn thấy bông dễ bị tất mục. Nó bị để bạn dông bài mà là biệp score chồng khờ. Score nên mà cứ mơ mơ biệp ha. Bí chìa là biệp vibe thông mình để bắt chìm miệng bóng bọt năng. Nếu sao bọt năng ớt thờ đầm rơi ơi dưng là biệp sợ bái tế. Vì bọt chìm miệng bóng bọt năng cứ kinh dễ bị. Mà được phố mà nẹ nó cứ quát chăm mà nữ xây. Nâng nực mà nữ xây. Nâng mong buôn khứ nó cứ quát nực đo mà nữ xây mẹ nâng. Để có thơm thật lành. Chắc ở rộng bọn bạn dùng mình nó cứ thơm mấy. Liệp đôi. À là vì quát chân khỏi quát đã đài anh cháy mong tích nức. Sẽ mẹp nhóm nhóm chỗ chật. Tôi bắt đầu ca hổm bọn quát. Ngày ní bởi nhảy bì ca hổm nhóm ao ấy đã hạ sập hiện rồi. Vẫn tay nhóm chỗ chật. À rộng này không. Bạch hổm mấy nhá hổm dương hổm ban này. Chà. Vẫn tay hổm đá phây đá cứ phây mong chà. Cứ tật mục ấy nó cứ mau cứ phây hay là việc lại cả nạ tha cực chăm á, chăm các bạch á. Ôi trời các bạch nạ, các bạch nạ, các bạch nạ. Nhóm á, bên này nhóm lang chiếm đâu mà nó ai tầm miên hóa cứ nhóm. Hơi, bọn ta cứ đạch hát cứ ớt chụp cái đá tỉ. Cứ dương thở tại thơ ở ban là hốt đó chọc. Chuyên phó ai dùm nàng là ớt nó không ngay nâng. Ok, ớt quân bà dông, ớt quân chờ anh bà. Bạch chờ mình tố, đi nạ. Con hổ thử play. Tôi đặt con đặc biệt ha. Con đôi nhẹ và đào thằng. Và đào thử play nhá. Chưa là tơ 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 mình mày nên cứ đi nạp chi diêm sầm lần mày một phần tái à cái phần đấy một bao đi nạp nữa và hai một còn đây tập hai cho bông khơi ha nhóc thầy vô lại mẹ bóng bông khơi chậm các bài trở lại tịt bông mờ đã khơi tịt mình hay tỏ lư phế bàn hòm chờ đợi quá khan đi nạp cứ chờ mình tên về để cho mất đi nạp chọc các bài màn tạm màn tịt hói dương phèng dương dương phèng ấy dương chạm phế và đang chúng ta sao đi nạp nên lồng pe đài bậc hát lồng pe đài trend đi nạp chia yếm xua mẹ tên tại sao đi nạp bên những con ban ở nên một nhóm này cho con xù lại là con chắc con hiền xù con xua tiền nhưng khi nào con không phần mình tên phần đấy mà đo về đại con có phóng hơi nhận sai màn là ông con đi nè đại con phần ông chắp màn mình tì kề kéo bên những cứ freestyle thằng à hai freestyle bỏ ôn nâng vị admin ấy đại vị tẹt tía nhá vị đôi bật đá chẳng ổn vì đôi bật đáo trong việc miên ảnh che hay miên ảnh che nên ngày việc chẳng chẳng bong bong trong nó phải dồi phép thay ảnh che bỏ sân chỉ dương chạm ở ban cho nó nát tay dương suy diêm thua mệt ở ri rock à style ấy đại đôi tha ở tiện tiền trên năng chẳng nữa nè ngày hai môi tiết cao này cứ một khăn mình tên một rồi dài mỏ ôn cả ok chung po ấy nàng ôn được không ngày này nè ok nè và tay cái chân mình to Taro na kéo khné cả đôi chị emotion cả đôi chị expression ca liên tục một hay năng hai nhà rộng qua tele bot miếng cứ thua bàn lỏ thôi các bạn bóng gặp quạt chập bàn chờn vận tải bóng khơi nhờ từ khoa khan bóng thành đầu mối mảnh hiện phèn tịt bên riêng cho chập phế nhé trong bản thân chỉ giờ những ai cai cả lại những tới những ai thua chỉ cai và cai sẽ nằm bay và lỏ kéo khné chat cả đôi chị ôn hiện nằm bay mơ mắt cùng ai khơi nằm trên đội kho bài gì là ngày tới ở trong đội sẽ nâng cao hóm môn của đôi chị ca chấp bác cứ thôi bạn đó. Ba con một. Ba con. Bọn mình ở rộng theo nãy nhìn thầy. Bởi thế tập bất vì dễ xa rộm nó khá rố. Cứ gọt. Chùm niên gọt. Chùm niên gọt xẹp vậy thế. Dương hạt hiểm lươn đang. Lươn bê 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 bê
freestyle khuôn ấy thả rô better chứ đi chắc ngay khăn mà để xa bánh mình nâng cứ quật chạp đàm mất bằng nâng thờ hãy quật chạp đàm phần các bạn phần bách quật chạp đàm mẹ rõ mà hẹn hà hẹn hà lưu kỷ biệt ha vậy cái đá tiết đất thương mà gì chứ quật đó sẽ xa nàng các lưu ác sơ bàn này chứ à rõm phây nó bị chạp đàm bu khởi chốn mà nó về đẹp quật hai mặt phim chứ quật chạp đàm lưu chạp đàm mỗi ồ các bạn những kiểu hồn chứ chứ quật chạp đàm hột trô thảo vậy để quật phơ thở mình ngay khỏi nó về đẹp như bà hai mặt phim chứ bị xét nó về đẹp dương bà lòng và sau này dương phê dương vô à phim ẩm nở thông chết bao dương chùm ní bao dương vô mau mà đắng màu dương cùng hai thang à nắng dương phê dương phê rồi dương phoan phèn cho lại nam mùi bánh mấy bữa sau cả là anh free ở này play cái ở này freestyle đi bay cái chỗ môn môn đại quan ấp chơi hổm quan freestyle bốc chưa thà là o chừng nào tạp cặp bất bông nó pe để bông khơi thà rổ đa châu mà ở vậy để bông expect khu chừng nào ta đây nó pe để thà rổ hai mặt tiếp mẹ bông bông hiện sừng ngang tích còn thà pi pe cả đá chất chọc là hồ tạ đo pe để thà rổ hai mặt tiếp chọc ở vậy để bông tôi chất cứ bạch hổm tận mốc nâng cam mô mình bao nhiêu cứ thôi bạn o vì tới đồng bằng tốc hạ thà rô nâng mình miền chậm lại sao ấy mà nơi tại chợ nơi tại miền chắc mà nơi thà ca đại quát thây à ca đại căng tận chất nó sầm khăn khăng mình thà tôi bây dương bậc cai dương khăng bên này cả đời cả đời tại dương thôi phải hết rồi còn rồng bao dương chậm bột chậm bó rồi còn dương thây tích anh tích cứ bị tạm ngày nay cứ bong mơ khơi cả tay khuôn sau sáng hà mình tan chậm mười đồng một sợ thay mây đâu có thay mây tiết ra nên ngay hay ở đại tông cho mùi nâng chân nọt mẹp vì nhía xa ngay đi vì hiếng nâng miên chân nọt khoa khát xa mẹp dớn còn phần tay vì ọt toàn tha chỉ ổ phát xạ mà đòi phía rồi ấy bọn xứng không tha bởi xanh chỉ dương ca lòng o nơi chân nọt mùi nâng á ngay mục tất cứ dương vì vọt luôn bàn là o và thay em thiệt ổn con ơn ổn con ổn con bài kỳ châm mình tố lại trong nóng bay cái chân đang đọc môi rung được không ngày nay nữa lạ cứ xòm cho ra chuyện kề nhung vậy tới nhung đa cả cắt cắt cả tóc tai luôn có khơi quạt xòm đây khẻ khơi quạt xòm mưa tam camera sao tôi biết có khơi quạt xòm khơi tập bo tập khổ vậy khơi tập bo tập khổ nó bị lơ vơ lơ vơ lơ vơ lơ vơ mình này ai này tới ngày đi ở vậy để bong khơi cứ cắt cắt com bằng phải bỏ lạ được không nó biến sầm lại khoác hạt biến chồn vì phụ ấy đâu phải đầy dương hõm là ao mơ tới khổm là hồ chắc mấy cái bị cá đối mà đứa thua cái bị cá bắt tay bên đây mơ tới hàng khổm mấy bờ sân chìa lạ mơ mọc bóng á đòi phim chưa chạy chưa nâng tịch tiết á ông bà xã bao dương ở sân miên trở này nó không thể ngay đi ca freestyle bông cơ tha là bàn trìm trở chứ không phải cái chấm xem xe cái bàn đây tha kịch mọc luôn này tha nó phải đầy khuôn dương chút ông bà xã ta dương thời thưa cái bị cá bị mệnh cô y bị mệnh ấy bị mệnh ca thua ba con bánh mấy nâng nhung cơ tha xóm bởi phim xóm mà cứ hai sập hiệp rồi à phim mình xóm hai sập hiệp rồi tại còn bàn triềm hầu như còn bàn triềm triềm này mẹ bóng bóng cái ha ở vậy đại dương tớ cứ tớ phim chưa chạy khẳng hay cao nè các bạch hoàng mà là nó cứ bây giờ trong tớ các bạch hoàng mình nó cứ ập bàn bàn chờ nè mẹ bóng ao tớ ô nó nát đập tớ mà phải hiệp rồi vậy phù các bạch xem tớ bóng mẹ rắm thét được các bạch ly xin lòng lúc cứ chăng mòn bọn anh freestyle bọn anh cứ mau nhìn chăng mòn khoác phép chưa chạy cho ra mình ta nó không ngay đi hai chuẩn nói mũi tiết hòm hai nơi tè ấp mọt nơi tập ấp mọt mòn tờ lọt con chả cứ nơi thành chăng phân tay bởi sân chị ai cai bán còn là o đài vì phù sập ngay đi nhé à lớn nữa nhé dương cục bông tè lạp đồ chở nè style bao dương tiền ca hiệp trăm dễ tới hiệp trăm luôn tăng bị các bạn đo trong chân cứ dương lạc đầu chở nên chẳng bởi dương ca cho nó nâng tình tiết cư vì là o xe mẹp dương chẳng á chà ơ con chá ra bây giờ bà lạc cục bình dễ xa ai thân chạy nâng này nâng này bà lạc cục bình dễ xa mộng cứ là ai tập bê đạp bà hai mà tập hiếp á ồ nãy ở đây xùm lấn mưa ấy mùi ở trong rưu cò ở xùm lấn ở mốt rưu cò xùm lấn đấy tha cái này nâng đại dương thở mở cứ lạ thiên này cứ lạ cho chấp cho mệt bác không anh mùi nâng ạp bà này lạ
thật đắng á, nó bị đại lạc nè, nó không bị nhiều xa sầm đáy nhé. Đời xa là sầm lân tơ lơ, đã ra cái dùa, đại quả sầm đáy cho mùi. Tại bông chưa tha bởi sân chỉ bê nóng á, mình đã sầm đáy chờ nó, là ớt bên này tật mùi nóng. Bông chưa chờ, đời xa là mình ca ớt confident tơ lơ, cái ớt này mặc nguồn này. Cứ nhóm khơi gót khom phần tăng phí vẹt trend. Cứ gót khom phần lần mà tăng được, không có con gái chẳng. Cứ hát là hồn, cứ chi nhóm hát trần. Hay dạ tại về đại dương perform chạy sai mình đến các bạn đại lạ thôi bán cứ tịch tuột người ta lạ chia dương freestyle vừa là hồ tự đó cho bọt miệng cứ ở ở miền cái nào mỗi đại pheang này anh nhung khơi chờ đợi lo với tiền mấy cứ vượt luôn ý vượt luôn bàn tiền nhưng mà để xoay tay anh thương bàn này phối thay nó chồm chồm mấy nhung trong khởi được anh vượt và sau này dương plot act proof dạ proof mong mỗi bàn mấy vượt là pin đó khéo bị đuối lắm nên bây vợ luôn á, cái này là khéo bị đuối, vợ luôn mới chết nên bây đấy tăng chấm hoa trộn, trong cái này thà vợ lấy, ta chiên chưa ngã xuống cứ chấm hoa nó tin tưởng, tin tưởng, khác hơn chúng bạn thì cô nhung từ lo từ cha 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 từ lo là mấy con vợ nhung cha mang cứ đôi chị bày đòn mấy, bày đòn mình tái thơ ban control luôn ấy, ba đi control và dương cứ thơ ban hot oil miền ở khoan hạt, mình thấy đơn giản vì từ bộ những thứ là trong các bài gì nơi ban tích thấy chẳng nổi lo bò lạc đôi nhung vậy mình cứ đi thấy nhung chào bà đồng mới tiếp tay lừa outfit bò lạc nhưng sống đây mình ấy cứ thấy cho mùi nóng bót cho mình mình đèn dạ ở tốn không còn cái anh lại vậy tới buồn phứ nặc song xa nặc kề chứ là đã rom nặc kề thì để đi phọc khá lương và tay hổ ấm lôi ra không sao thì đẹp cái này nhung nhung mới được xạ xong này liền vẽ qua tiệt để sạc con sliệp vẽ thở cái này bà tao sliệp khâu ớt thở rồi hổ mặt sạch đấy tay rồi sao sliệp chòm OK, là ông quân trần. Ông quân trần rồi. Bài kịch chuẩn bị tốt, Miss này. Mình đang bôi mục chùm mục bọc sná cho mùi nước đoàn khốn ở xã khá kìa. Bạn đây thà sná nó khang lớn đôi mình nữ đã ớt bình nhiên chẳng đôi ta tư tình chơi chẳng vô lợt đôi chơi hẳn sná vô lễ vô bông vậy chẳng tìm hợp mấy cái bông mang kẹp thà nó bị đầy dương ớt bạc cây nó có bạch hóa mất á dương thiểm khốn anh ở ban trờn chẳng tới sná nó bị đầy click bạch hóa mất sná chơi thật tư ấy chứ ớt ban thiểm có bạch mong muốn hay thay dương thơ phù bạp nà nó bị đầy dương rộn vì sao ớt bật chốc á, ớt bật chốc vía vì sao nơi ta bật to vía là hột đo chọc chẳng hạn á hai bên dậy bị hiệp chưa chạm vẫn cứ vì sao cứ ớt miên mòn cứ phơi khăn mình ta mòn nè ban là việc tha ca tay khuôn vô á bà sân chỉ ớt tay khuôn tiết chả ớt tay khuôn tiết hay cho mùi nừng ca hoặc bóc quạt mình hay tận mục bóc quạt ấy mình nhưng cứ ớt ca ớt mòn do ớt ban mòn bây giờ sao mục bóc sao sạch cái outfit ấy cứ à chẳng biết chui ớt sơ ấy dương khơi nhà cầm kho bọc quạt ban chờ nè mơ chỉ rúm á theo bờ sân bờ snack lại hổm ấy bờ sân bờ quạt cầm chạm play chơi nhá quạt freestyle tơ mỏng chẳng cứ phải chịu chặt ớt sơ ban cầm kho quạt này bạn trên thang các bài của ông chập sân đặt hàng ớt ban đàn đó mau mình cứ snack những thấy hay tận mục những cho tao mới confident những ớt sơ mình được luôn tiền hiền lình lắng á này nhé ai các bài của ông chám hơi freestyle của Vietnam ở tập ban prepare kro này mà thì chẳng ngờ được quan hàn bởi những trường mình đang ta chỉ nói là mỗi cứ một bài dương xa đấy hơi là ca tập tài kro ngày chẳng chút bao Vietnam ai lom phồn này sắp đàn này ok quân sản luôn bảo bắt cái chương mình tỏ vì đẹp thôi mà đấy cứ khô mình thấy hai thầy chỉ muốn là cần support mình hai anh là sầm khán có ba gò một hiện vậy ha về đấy chọc ban sáng thái bài sắp tới đào cao sẽ bị rồi dạ thôi ban lo mình thấy ở ca mua cứ ai xem hai trông khỏi vậy nơi ta keep me perfectly ending vợ luôn lo mình thấy
nè chia trên nội mũi đai sầm khăn để về đại dương bật chọc nơi bọt miền rưỡi của performance nam mũi dương thời miền post rưỡi của feature nam mũi đẹp sàn trong mảnh tư qua thôi bàn lòi mình đây ốc côn chờ mất côn lôi mình đen bóng mơ vì ra ơi tại bóng mơ đẹp em lôi lôi chưa bóng ốc côn bóng bóng anh expect đào này anh thôi bàn mau đẹp à đèn confident đèn cầm lăng đèn tất mục đèn ấy cứ mau đẹp à chiếm xa trong khỏi nâng cờ posting lo trong khỏi còn đặt bóng á bóng kết tha vì đẹp nâng là o trên đi chứ ngại à còn tay nâng trong ngày ní anh dễ bàn tha vì đã thua bàn 80 phía rồi vì ạ đo cao sắp phía rồi nâng mở rõ rư có mở rõ phía rồi ở bấy ta mà bấy đẹp bóng bàn cực vì phụ ấy ở vì đẹp bàn bà cụ chú mùi vì xa rộm vì vẹn chọn edition chẳng được nông vẹn đi bóng chập đàm cực thẳng vì đẹp chỉ bay cái chôn đẹp bà cụ trong khối kế bà cụ chế quật đặng ở đây bần tay nó bê đầy vì đẹp hóm các bách miền ca tăng chất miền ở rõ miền tặng ở bần tay cầm lăng ở sơ miền nó bê đầy vì đẹp hóm nó bê đầy mù mân từ các bách xem xếng ở sơ miền cầm lăng này bật tập bọt mùi ní miền lẹ khả năng slow slow chăng mèn bần tay vì thở miền cầm lăng nó không nâng nó bê đầy dưỡng mù power chẳng ở xem đẹp bóng á vì đẹp hình sơ à nâng tịch bạn hay nhóm xông dậy môi à ní cứ xông dậy khẽ lời cá nó chứ ngờ là nó bê đẹp bay cái chôn trô mau nó không phụ tục mà khlân cái ô mình tên để xa một nâng á nhóm châu tôi không phụ tục tài luôn hay phụ tục ní hết bộ quạt hạt bạch nhờ cứ thông khlân thông như khlân mình tên tầng ốc nha chẳng tới nhóm cậu ban phép có tha tầng ốc nha ngày ní bộ quạt hóa bạch nhớ ban Gatsby DPS Sprite ban kia Gatsby ban Sprite ban kia Gatsby hai nhóm phép tha khlân đẹp thông khlân xôi khlân như dương tàng mà nó nâng tư tầng ọt đời xa Sprite bánh kia Gatsby á vì khó bị Sprite xây đời xa nếu bây giờ dương miên khlân kia rồi có khlân thông như thông ếp xem xây bánh tới ạc khlân ạc rõ tàng mà nó cứ thở cầm chặt chênh chẳng biên đất xa tạc khlân cơ ô về vì khó bị Sprite xây lạc nạ tha nếu bây giờ dương thông khlân như rồi có thông khlân ọt là ô ếp xem xây nếu bây giờ dương bánh châu tới khlân cơ ô miền bất tay ạc khlân ọt là ô nó viên nơi tờ rẽ xa chẳng chẳng nó không khlôn dương miên khlân bì đã đa cắt mà mình khẩn bị khẩn ôm mất khẩn thề lên nhau mà mình chỉ mới nghĩ à nhóm có ba nhà ocean clear ocean ba nhóm ba nhà nó nhóm phần yes chúng mình mong xem sang hai thì chắc là bên đại quát mạnh á nhóm trăm mơ mình nó hôm nay trăm mơ tha chẳng mơ bay cái chốn lang máu nó sôi như thiệt rồi ấp sôi gì chúng mình đây tha nó bên đại quát mạnh hết à khẩn như khẩn đây quát chẳng mà nó cứ thật cắt cứ nó sao là khẩn của bà chúng mình tham gia vào cuộc này bọn Gatsby thử vào tên tên tất cả mình mẹ này sao còn hát bay nhớ bay nhớ quang mình như sao hát hóa còn nằm mà plate mà bay quát với màn sức khét nó quát bay như thế này bà nè khá tới của quát ban thở bị tê tới của quát biệt tha nó quát bay nhớ hết nó ở thùng lần nè khá đôi thang ngày nó quát plate thở plate ấy chân tới bay nhớ tới quát thùng lần đáp bay xài sờ lạnh sờ lạnh mẹ này máy sờ lạnh mình tha ngày nay mình tha sập đà na cứ nhôm mưa khơi ca hiệp trong khuôn bao bay của chôn cướp đu cư mình cáp lạp đô pì pì mà sập đá tới mà sập đá cứ play art sờ sừng ha giờ tới cứ chạy cứ tha mưa hay lông màu cho bài tha trẻ mà đừng pro ca hiệp trong khuôn lại bán art bát cứ chỉ đường sầm khăn chạy sai được không cam thì Gatsby đó bà hai ba trăm ba tầng ok lời dân châu đo sạch hướng dân bên mình đâu sao mẹ ngày nay bên vậy pì ca hóm cứ bông bên chật ngày hai tiếng tắc mộc ấy còn là tham môn nắng bông chi diêm phẹp bọn anh ơi bọn anh sầm lắng mơ mau chạy từng óc nia phong vậy tới cột bị nhía xa từng óc vì rẻ cứ ấp hiên mơ tới chạy ấp hiên mơ từng óc vậy luôn cứ dùng bọc bông à ai contact nắng chào mòn chắc bọn anh bậc cao ở nắng mua tiếp chi diêm thưa ở nắng ban bậc tham tiếp cứ vì là o sầm đẹp dân từng ngày mộc chẳng á óc con tràn ồn អរគុណរយៈអរគុណចា៎បាទបន្ទាប់ពីបេក្ខជនទាំង11រួមធ្វើការបង្ហាញសមត្ថភាពហើយអ្នកដែលគាត់ប្រកាសរំស្រាប់អត់សូវធ្វើឲ្យខ្ញុំរំភើបចិត្តខ្លាំងប៉ុន្មានទេសម្រាប់បេក្ខជនដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំសប្បាយចិត្តហើយពេញចិត្តមានម៉ារ៉ូនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែលថាគាត់អត់ចេះហួរមេពីមុនមកប៉ុន្តែនៅក្នុងថ្ងៃនេះគាត់បាយជាហួរបានល្អហើយសំខាន់គាត់ចាំក្បាច់បានច្រើនបើខ្ញុំមើលទៅគឺវាប្រហាក់ខ្លាំងវាមាន
chôn group rút chẳng ớt đại quạt chi dìm bằng bằng khom phần nằm bây vì nhiều xa mùi này cứ bất chí ớt con bộ quạt khăn mình tên hay nè đại surprise nhưng khăn trên kia nó không nó cứ mà nó hay nâng lạc bê đai em lộng bê đại trend cứ bộ quạt sân thái phương ớt ban lò quần tay ấy đại có surprise nó bê đại quạt chắp đam sân đánh nó bê đại quạt perform vừa trái cả đôi chi nhóm và chịp xác cứ mà nó cứ quạt phương ban lò mình đến lạ cứ nhóm cất tha xử liệu vẽ quạt hay nâng ca rõm mà quạt ngày ní phải thêm bằng tầm ca rõm mình dùm nến bác quạt tầm tay quạt
mơ tới được fit. Ok, tiếp chân đoàn này, trong bên này phải cả chân tiếng đoàn mơ rút bàn phương cao bằng 2 smart tập hiệp rửa hỏi. Hơi có đó bên đây khả năng cam cát phương cao phía xa nên dùm ra chất thả tớ. Ôi phải cả chân ná, nơi chủ mươi nâng cam bài thí, phải cả chân ná trước đa chinh phía cam bài thí được không xa phát ra này. Tên sở chút ngọt này, phê về lìa đại lúc này tuần tương rung chạm. Hãy gọi chơi phê về lìa đại bài kết chôn tiếng đồng mời rút tuần tương rung chạm trong đằng thả ta lưu tập hoa được không sắp đoán ít tư chìa dạng nào. Ta bài kết chôn rút nào đại phương ban lỗi chung kê hai tập tục ban logo gạch bị ai đoàn mua bằng thay tiết. Hãy thả ta bài kết chôn nào đại trái đại trên phía cam bài thích được không sắp đoán ít. Các bài kết nạc mạng bàn phương ca trụ bình đất nâng phương ca đặt tình tư chàng đặt lõn. Nếu bên này, lật tập hoa nâng phê về lìa bà khác của bạn trên chôn mà đó. Xong tục tuần tiên này chung là nạc mạng អរគុណមកនឹងធ្វើការប្រកាសលទ្ធផលបងសូមជម្រាបមកឲ្យអ្នកកម្មការទាំងអស់គ្នាអរគុណបេក្ខជនទាំងMaro hay là Santa. Nếu không chụp nón ô tiền pí mùi rút cứ chia bay cái chân chụp nón đại phu ban là o top 3 hay mùi rút tiết cứ chia bay cái chân đại phu mình ban là o không chụp nón bay rút. Ok. Nè đại phu ban là o nếu không sắp đặt đi cứ Maro.สำหรับยงไงนั่งเหียง unexpected ที่เดาซาแต่ยงอัดได้มีดองร้องไปหมดมาให้ยงผังกลุ่นไอ้ดับใบเธอบานอ่อจังเต้ก็สบายใจได้นะไปเด็กกลุ่นไอ้บานท็อปซีนไงนั่งยงอัดได้ร้องไปหมดมาเต้ให้การร้องนั่งก็ยงอัดดังการเลยจึงไม่ได้จังวิจิการแบบบานสำหรับยงหนึ่งสนามโดยที่นี้ให้จิรัตพอลยงบานท็อปได้แต่ท็อปนั่งจะน้ำเอาได้เพิ่มอัดบานอ่อในขนมสับดานจังมันเต้สบายใจมาในพวกยังចង់ឲ្យល្អជាងនឹងអញ្ចឹងបេក្ខជនដែលធ្វើបានល្អនិងធ្វើមិនបានល្អនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺបេក្ខជនឌីណានិងមិនឡើងមកខាងមុខអ្នកដែលធ្វើមិនបានល្អគឺឌីណាខ្ញុំសូមប្រកាសពីររូបបន្តសូមអញ្ជើញវាសនានិងវីរៈចំពោះបេក្ខជនដែលធ្វើល្អក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺវីរៈសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានអារម្មណ៍មួយថាសប្បាយចិត្តមែនទែនដែលបានចូលទៅក្នុង Top 3 ដែរដោយសារតែថ្ងៃនេះគឺចំមេសាដែលខ្ញុំបានដាក់នៅក្នុងចូលការប្រកួតហ្មងអញ្ចឹងគ្រាន់តែលើមេសារួមភ្លាមគឺសប្បាយចិត្តបងពូហើយក៏អត់មានអារម្មណ៍មួយថាតានតឹងឬមួយក៏មិនមែនជាជំនាញរបស់ខ្ញុំព្រោះសរសារការរួមនេះគឺជាជំនាញហ្មងអាចនិយាយបានថាអត់ខ្លាំងទេតែគ្រាន់ថាបានចូល Top 3 គេដែរវិញ្ញាសារួមគឺជាវិញ្ញាសាមួយដែលវាថ្មីមែនទែនសម្រាប់ខ្ញុំដោយសារតែខ្ញុំអត់ដែររួមពីមុននេះហើយការរួមនេះវាជាលើកទី1ត្រៀមខ្លួននឹងប្រឈមមុខចំពោះលទ្ធផលរួចរាល់បេក្ខជនដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំខកបំណងហើយខ្ញុំសង្ឃឹមលើគាត់ខ្លាំងមែនទែនពីព្រោះតាំងពីគាត់ចូលមកវគ្គដំបូងគឺគាត់ជ្រើសរើសយកវិញ្ញាសារួមប៉ុន្តែនៅពេលដល់វិញ្ញាសារួមប្រឡងមែនទែនគឺបែរជាគាត់ធ្វើបានល្អគឺថារោថារោប្រកាយរួមប៉ុន្តែថារោផ្លិចក្បាច់ចឹងទើបធ្វើឲ្យគាត់នឹងមានអារម្មណ៍មួយថាជោគច្បល់ហើយដូចហេលហាលកដាតលេអញ្ចឹងឥឡូវពួកបងនឹងធ្វើការប្រកាសថាអ្នកណាដែលជាប់នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះអ្នកដែលធ្វើបានល្អតាមកពតើថ្ងៃនេះបេក្ខជនមួយចំនួនផ្សេងទៀតក៏គាត់ធ្វើបានល្អដូចគ្នាគាត់ថាមានការធ្វើប្រហែលបន្តិចតួចធ្វើឲ្យបន្ទុករបស់គាត់ថយចុះជាក់ស្ដែងដូចជាថារ៉ូដែលគាត់សមត្ថភាពជារួមស្រាប់ស្រាប់ប៉ុន្តែនៅពេលដែលថារ៉ូផ្លិចក្បាច់ឲ្យរៀងអកសើកដាទីទៅធ្វើឲ្យថារ៉ូបាត់បង់បន្ទុកបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះជាក់ស្ដែងសម្រាប់ខ្ញុំសូមអត់និយាយពីមីននិងមីរៈដែរសារមីរៈនិងមីនគឺ
bọn bọn tặng khnhiệt đứng ấy thà phụ quát ban rơi dọc bình dị xa rom mà chẳng bọn bọn tặng ở khnhiệt bọn chị đứng thà pin đẹp quát trẻ hỏa mà thấy tam dương vượt hạt cho mỗi bông dễ mua là hết đại mà rô ban trên châu mà top 3 được không ngày nị mà rô cũng quạt ban improve khuôn anh vì mà sắp đặt từ mà sắp đặt hai nó không sắp đặt đi cứ quạt ban sang phía phía áo sầm đập bóng tập bay nhé chim sẻ bèn đại quạt chiếc lại cam cái cái chuyện nó không ngày nị mà rô quạt chơi hóm này vận tải quạt ai rom màn bay quạt ai chăm sân tẻ bay sắp tới cái sắp phía rồi chồng bạc lên nó không nâng cái quạt cướp cướp khuôn anh mà lo này với tất cả miễn chấm đầy khó khăn thì tôi vẫn thấy những ai chặt tốt tha quát cứ chìm những nét đã improve pi mà sắp đạt tới mà sắp đạt trong bóng trăng ao ở rằm môi ní ôn bôn đằng ở khnía đôi khnía thử improve khuôn anh đập bay sale khuôn anh được không cam vị thế ở bàn căn tài vũ căn tài lọ nét đã chia được không sắp đạt ní obasato mình xem nhà bài cái chỗ này không sập đàn đi để ai chọn cho bé đâu nhom bán cứ mình nhom mơ khơi cứ quạt chi yếm không phần khăn mình tên nó không sập đàn mới nâng xong mà làm bật mình bông chưa tha không cảm thấy cái SPI đó mình rong chạm ngay đi du na mà hơi tao ngoan tao đau vì gì sao rồi vậy tới sập bài chết tôi ấy ở nhom ai vậy bán tha cứ nhom đa mọc lấy chứ ngay hay ở chợ đài hay còn nhom thành đất mà được nè đài không bụi ăn ở bên một kia nữa tận nực, tụi mình có con được có thằng chân thằng thang, không mày o, con nó tự nhiên là đã rất là thở bán. Bên cả làng mỗi đĩa mình bên sầm đập tại khuôn ai nhỉ? Sầm đập mặt phẹt mình tiền, hay sầm đập nhẹ con pro bọc mình xanh tiền. Ông quân, ông bác sao? Ngày nắng cứ nhóm sáu chất khăng mệt tên để nhóm ban từ tua cả là mũi tiệt vậy tới đôi nhóm dành đại chân tha nhóm ban son giả khnhiều mũi hôi tha đừng thưa ở ban là o hay đừng vô cài hay đôi bon cả cam cài con dễ chân tha cài nắng cứ mình mệt sẽ đập tại nhóm mai cứ sẽ đập nhóm cho mũi hôi chân vi chia cầm lặng chất nhóm thằng pin nhé ở thưa làng sẽ đập ngày nắng có con bon cả cam cài đóng tiệt đại con đang tập đỏ cao nhóm ở đầm bay improve luôn anh pin mà sập đà từ mà sập đà nắng ngày con vì đấy job này không top 3 và ta bán chọn lịch mùi thế hay sao mẹ bay cho xem xem nhất khơi tha quạt miền ca improve anh ta anh chị maro quạt bán chọn nó không là top 3 xong bay cho chẳng bấy mà khang một ok bọn bọn chẳng bấy nè có sẵn sàng thể chia bay cho đàn miền mà tập hiệp đài có đặt thay như ní dương miền ca thôi bà hết thôi lại bắt bằng tụ chạy sáng đi sàn ta chẳng điều đó sập đá cứ quật chỉ bay cái chân lên thua mười rộp để quật phơi vì xa xem cứ bàn mà tay nó không thấy những mèo làm tha mình mệt chỉ san tá để xa quật click luôn ấy mình tích thua lại quật nó bắt bằng phần tụ nên không thấy đi ông con hai ông con đang bay cứ mình chụp lại khoác hạt khóc khóc nè còn là tha xem nè còn tha mình chụp lại khoác hạt được nè bé sự nghiệp của con đang bay nhé ta được dùng sự kết hơn cứ không phần mình đến mình hẹn nè cứ không phần chụp lại khoác hạt bao quát cứ chạy to thì mùi nhiều sao không nhiều sao ấy thế nhưng mà đấng này còn ta nhiều sao ngày đấy cứ chìm nhiều sao không trước trường đội sông khác này nhung đo tới lứa cứ cao không ngày sau mẹ ở sna còn vậy tới nơi đài perform cứ còn ở sân miền tổng đội chất lực luôn này confident cứ ở sân này nóng luôn hồi bà tam bong mới để tam chặt đáy cứ nơi đài trend cứ có lồng pe nơi khỏi về hai cái stage cứ dùng ở sân không thằng chia dùng bậc hạt thầy tới nó bong ở ban xuôi này ha sna mà dạy cho các bạn bạn này sna thang sân đạo bạn đang học anh chị chúng tôi mua đài dương khoảng khác do phòng chia dương vừa biết tôi bắt chia mình dạy xa nắng mình mẹ chia mình dạy xa đại dương men dạy xa đây bỏ dương ở đời người ta dương chia dương vừa biết và sân chỉ mẹ cả được rồi sân mẹ đi ná quạt thua ban là omen còn ta nhưng thật sao ta lựa tất chất bỏ quạt cứ không phần khang mình tên xong bây giờ bây trend một nhóm bỏ quạt xua hay xua tiền tôi bây các bạn nha là mua để có up cho bạn con đây là xua tôi bây quạt thua tới cái của ca và quát ớt là ớt cho mùi nâng môn với cò trong bạc xe nhỉ còn ta quát chia dìm, quát chia dìm thừa vì sáng ta nhưng khơi ca không phần bỏ quát đôi kia cứ không phần mày ta giờ thao phê hát á, bạch như chụp nhưng mà không phần khá là mày ta nên chỉ ấy đài bộ dương trong bàn hay dạ, và to không phần bà tha nhưng sẵn không tha nè thằng bấy và sân chỉ chả quát ai bà đò ca hoi thằng bấy nâng nơi và to tiết cứ không phần khăn chương môn tiền mình tham dễ xa nào cả đòi không phần nào ok, ok đó về tại bụi dương tàn tấn hay dương phơi cắt bên đông khuôn ai mua chủng điện không sập đạp mấy
chỉ riêng rõ sắp đá nơi bê đại bậc ca bài kỳ chôn để trở trại tranh bị cao về thí bần tốt cư trở thẹn một lời nhóm tiên nút cư chia ca vì phía xa rồi biến cả nạc cam ca tiên bấy rùm chùm môi nâng cả nạc cam ca kết thị chùa bần tay nhóm khuôn anh cư chỉ nẹ nì dậy phò bị bạc khăn lăng mình tên hơi ở rõm tan tân khăn một phút nơi bê đầy dương bậc ca chung bài kỳ chôn để trở trại tranh bị cao về thí sau sài sàn ta đại thật ngày ní miên bài đo tập bầy ở trong bài xe khuôn anh thì xong chừng tạm cấp bậc tới ở Dina đường Việt Nam cốt miên chúng tôi lo được kìa phần tay upchi mình pro con này nhé miên là rắm ngon là tha hạt ấy bàn mà sập đá tâm mà sập đá dương thất nó không đồng nạc cao môi để cái hai tha đồng nạc cao đỏ tan tầng sân tà ro sập đá hạt ấy đồng nẹp xe nhạc đồng tây cái tầng bàn dương tầng bàn ta bất nơi lơ lục này ha, không biết là vậy để dưỡng thuật bà này việc thật là lơ ca khách khom răng rạy bà dưỡng. Bà dưỡng răng dưỡng nửng bàn. Bà dưỡng khom dưỡng nửng chạy. Bí rút là không ngày này đã trở chạy trên bí cam vị thí. Mình nẹ đã trở đại chạy. Chủ rút sắp đáy. Vì sẻ. Ở bó sát tô đi nè. Tập bất ở bên này có cứ mi chậm nổi đôi khi thì ở trái hòm đôi khi hai vậy để có phơi ban nó không thay ní cứ bẩn tụ mà khi bẩn tẻ mua là hết đấy đi nè có nơi bẩn to chậm nổi những cam thì được bỏ dường bán cứ chậm nổi để lơ pi cái nãy cam cái kết chuột nó không thay ní để có bằng hai gì phết cắt không răng phai được bỏ đi nè hai chậm nổi đi mình mẹ ta bèn để có mưa khơi nhỉ phụ bông tặng bay nè còn đôi còn mưa khơi đôi khi bề khác, nè tặng học nè nơi cả lại xem nghe, phụ bông nơi cả lại xem, phần tai nơi tin đi nè tặng học nè thời trang tha miên camera sáu mươi phim group còn lại, group sáu mươi phim bóng bay cả trốn cứ phụ bông khởi, học ở sát tôi đi nè, hay chơi đồng sắp tay, yes nè, yes, ok, sắp tay cho mình đây về cái căn, mình phải đăng nặng năm ca, trong khối nhom ở miền anh về tới nhom còn mà xin nhom bên nào khác nhom nâng cho rung bình đồng tiền hai có con nó bỏ một cái ông khí hỏi trong càng nghe của tay là thích kẹp của nhóm hai có con mấy rung trong của tay là lực kịch chất nhầm hồ ngày nít đưa xa ta nhóm mèo đồng thông bình lục rồi đoàn chân tới nhóm phi em cô ấy chờ hay đẹp sẽ ok rồi cái thao viên mình chơi chung bệnh bên chọc này cô đại như dream bỏ phía xin thế ba phòng phụ bỏ mạnh khơi thao phía xin ở ba phạm đôi tăng phía sạp đá tim mũi rồi mà sạp đá này chân chung post mà lão sẽ công ta nên mình là cả chục như thế ba phòng cô ấy con Vietnam sẽ miệt cả không bằng prang chung mối nâng cảm thiên Gatsby idol hay song không thao Vietnam cũng bỏ băng nữa cả đại dương để thay dương sơn lạnh vì say mối này á nhưng cũng bỏ băng chào rồi sao hay băng cho rôm sao sday phong nè cho rôm sao sday miệt ngày nay đại là thu hoạch bàn lọ hay hoạch bàn chén nè chẳng ngờ bọn sẽ không thà bỏ miệt cả lực hỏi tiếp lại ai không phải người lớn năng tiện tại lực này dương vô phía bà chơi từ lọc tới tia phần tay có viên mình chỉ bằng hà đấy viên mình chỉ cả bà chơi sự nghiệp chi vật đây về chi vật dương cái nam miền ấy sau có nam miền cả chờ ba cả chờ ok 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 nhóm sau đây mình tới ngày này đã thuộc bàn lõi vận tải nhóm bán chia riêng office mặt tập hiệp vậy và xin nhóm mình là ca ngày khối nhóm nâng một căn stake bao gồm SPI đó mà đòn tiền hai cái ocon từ đó cầm cang nghe tiếng ocon để quạt tai để take care chỉ biết ocon từ đó ở mặt room cầm tiếng ocon nhớ sáng bộ quạt mình tên ok giờ nào vẫn cứ sau đây mình tên sản phẩm business để quạt thời trạng trên bị cam thì được không thay ní vận tải bởi nhóm khơi quạt nơi tầm miền ca tăng chất chẳng mà đối dương tụm rom từ đó phim chụp chế dạng hơi có miền bả chơi pi bảy đòn này hay có cho rôm sau sợi phong đai dầm lạp việt nam đài là phần tụ quát cả bàn tiệp chính kê chẳng ngờ quát thời cắt trên vì cam thì ok chân nên không sập đài này dương ốp ốp sát to đo mẹ đài thương bàn lõn sập đài này cùng mình hơn mình có bàn trầm lạch bầm lòng bật hà này ở khôi đài ok chúng ta hôi nhóm bạn mơ tạm thêm mình đi ok chào nên không sắp đá đi bài kể chôn thì hóa từ tôi bàn nơi bọc sát mấy giật hái ở lời này dương nơi sau tại đọc nẹ thì
nhưng ở toàn đăng thế thả ta nơi không sắp đá cả rối cam về thi rồi bỏ dưỡng nên trở bắt xe mạch cho phần mạng nè trong pháp tên này tặng ngọt nơi thả nơi sắp đá cả rối cư chì vẹn vẹn khẩn đạp bạch trọt nên miền đường rối tràn cao chuẩn phút nè tặng ngọt nè chân nơi không cầm lòng về ní cả lọc tư vinh khách khom trong trách áp vi vọt xe mạch tập hiệp bằng thám rồi chạm mơ thả ta vẹn vẹn khẩn đạp bạch trọt nè tặng đạp rút mừng chụp vào vạch trạng chân phố xe mạng đó. Ok អរគុណដល់ទៀតគណៈកម្មការក្រុមយើងបែងគណៈកម្មការទាំងនេះរបស់បានជួយថ្ងៃនេះហើយទៅកម្មវិធីរបស់យើងបាទ BA របស់Gatsby លោកនីកូននិងមានគេជួយទៅដល់គណៈកម្មការកិត្តិយសគឺបែងនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរបាទអរគុណបងអរគុណបាទអូខេអរគុណចង់ឲ្យបែងមានអីនិយាយទៅកាន់អ្នកគ្រប់គ្រងបន្តិចបាទជាចុងក្រោយខ្ញុំអរគុណទៅដល់Gatsby ឯងដែរបានផ្ដល់កិត្តិយសអញ្ជើញខ្ញុំចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះហើយក៏អរគុណទៅដល់បងអរគ
tên hay chun po ơi căn để chụp chơi hay nè đây mình ban và tôi một cam thì có con phần và thái tôi của thái dương từ tua ban bao giờ là all vì trai cho đôi chia cam thì gsbi đó chơi mình tên trong phía trên tới dương ai do tặng on nó do từ thở càng được không càng như sản phẩm như tương lai một tiền để ở cơn thang mình tên ở cơn đang tiếp sản phẩm tiếp chương này con cam thì gsbi đó dương đừng tập làm một chút nếu để trong sập đá cái tam phê về lên đừng mong được đáy chúng mình được việc phép nạp bài broad pin studio robot gsbi đó xong một cơn sớm bye bye.